Ciao ragazzi, scusate, mi andrebbe di uscire con me? Sono fidanzata, anche io Dannazione Scusate, il viaggio sarà un po' imbarazzante Però vabbè, dai, poi... Scusate, ne troverai una presto Troverò Comunque ciao Ehi, scusami, scusami, sei in arresto per aver rubato il mio cuore Queste sono per stasera No, bellissimo Ah, non siete il mio gruppo di amici? No Ah, scusate, pensavo... È stato molto imbarazzante Vabbè, vado dai miei amici